Матӧ 19 миллиард шайт колӧ Комиын важ керкаясысь йӧзӧс вуджӧдӧм вылӧ. И сёрниыс мунӧ медся киссянаяс йылысь. Повны колӧ 600 керкаын олысьяслы. Лыдпасъяссӧ юӧртіс Владимир Уйба. Кыдзи венны мытшӧд, висьталас Анастасия Михайлова. Вот так я поднимаюсь. Так поднимаюсь. А выходить как вот? Сюда боишься. Вот так выходишь. Абу олӧм, а помасьтӧм тешкодьтор. Коктӧ позьӧ чегны Оплеснин улич вылын, 37-ӧд керка. Юркар шӧр, нёль во аварийнӧй, и некодлы абу яндзим. Ну вот вы спросите у них, как вот так можно? Вот юалінныд, кыдзи тадзи позьӧ, кар шӧр, а кытчӧ воштысян? Подулас ыджыд розьяс, стенъяс киссьӧны, йиркъяс вермасны усьны. Гудыр ваыс шорӧн визувтӧ ывла вылӧ, лёк дукыс гӧгӧрбок разалӧ. Вон, пришли, заколотили. Локтісны, тувъялісны, мунісны. А сэні розь, няйтыс лэччӧ, трубаяс ставыс розяӧсь. Ӧні гожӧм локтас, лёк дук понда лолавны он вермы. Со и олам, мучайтчам. Миян унаӧн муналісны, а миян асӧм буравтӧм, и колим татчӧ. Йӧзлы вӧзйывлісны маневреннӧй фонд Максаковкаӧ, но ӧткажитчисны. Карсянь ылын пӧрысь йӧз полӧны, а ылӧдласны кӧ, выль патера оз сетны. У меня отец в 61-м году. Менам батьлы 61-ӧд воын сетісны тані патера. 64-ӧд воын дзоньталісны, пачьяс разисны, котельнӧй сувтӧдісны, биару да ва воис. Канализацияыс вит во сайын лӧпнас тырис, ӧти морт кӧсйис весавны, трубасӧ поткӧдіс, и няйтыс сэтысь петӧ. Татшӧм выйӧдз керкасӧ вайӧдны колӧ на кужны, шуӧ Пётр Александрович. Коммунальщикъяс волӧны татчӧ ыджыд гажъяс дырйи, а деньгасӧ корӧны тырвыйӧ. 28 шайт ӧти квадратысь. Тут в прошлом году вот эта вот стена ещё была вот такая вот. Колян во тайӧ стенмыс вежыньтчис. Тӧвнас тӧлыс пӧльтӧ, а деньгасӧ босьтӧны. Кӧть нин кӧрт тув тувъялісны. Ме олӧма нин, чайта, во-мӧд мысти вокъяс дорӧ вылыс човйӧ локта. Сыктывкарын киссян выйын 235 керка. Йӧзӧс мӧдлаӧ овмӧдны колӧ содтӧд сьӧм. Карлы отсалӧны федеральнӧй программа да республика. Но ӧтчыдйӧн мытшӧдсӧ разьны он вермы. Планируем, что эти 235 домов. Ми чайтам, тайӧ 235 керкасӧ медводз пыртам программаӧ. Лоас кӧ дзик нин сьӧкыд, ми шыӧдчам правительство дінӧ. И Владимир Викторович миянлы вӧчӧ уна. Муниципалитетлы правительство век отсалӧ. 22-ӧд воын Сыктывкарлы сетісны 132 миллион шайт Октябрьскӧй шӧртуй вывса 69-ӧд керкаын олысьясӧс мӧдлаӧ овмӧдӧм вылӧ. Колян во торйӧдісны 287 миллион шайт. Сыктывкар, Печора, Вуктыл, Сосногорск, Сыктывдін, Мылдін, Ижма, Кӧрткерӧс районъяслы. Тайӧ сьӧм вылас мӧдлаӧ овмӧдісны 131 патераысь йӧзӧс. Ставнас Комиын киссян выйын 600 керка. Олӧ сэні 9000 морт. Найӧс мӧдлаӧ овмӧдӧм вылӧ колӧ 19 миллиард. Я поручил Минстрою республики подготовить информацию по аварийным домам в целом, распределив их на три основные категории. Это аварийные дома, которые надо срочно расселять, так как их состояние критическое. Дома, которые признаны аварийные, но по ним можно принять отложенное решение о расселении. И дома, которые признаны аварийными, и они попадают в программу переселения из аварийного жилья на 2025-2030 годы. Тот факт, что на сегодня эти дома Керкаяссӧ пыртӧма реестрӧ, ӧні видлалӧны, збыль-ӧ найӧ вермасны регыдӧн киссьыны. И та серти лоӧ гӧгӧрвоана, мыйта сьӧм ковмас, медым шыӧдчыны федералъяс дінӧ. Сэк жӧ оз позь мыждыны места вывса веськӧдлысьясӧс либӧ управляйтан овмӧсъясӧс. Тшӧкыда овлӧ, мый оланінсӧ асьныс йӧзыс кисьтӧны. У нас практически нет ни одного муниципального образования, в котором Миян ни ӧти муниципалитет абу, кӧні эськӧ эз вӧвны киссьӧм керкаяс. На вӧсна йӧзыс эз и тӧждысьлыны. И сэк жӧ ми тӧдам, Чилимдін, Ижма районъясын сулалӧны 100 вося керкаяс, быттьӧ выльяс, сідзкӧ, на вӧсна тӧждысисны. Игнат Лисовойлы 97. Фронт вылӧ муніс 44-ӧд воын. Босьтісны связистӧн, кор войска вӧлі Кёнигсберг дорын. Наградитӧма «За отвагу» медальӧн. Война бӧрас недыр уджаліс Удмуртияын, сэсся локтіс Комиӧ. Овмӧдчис семьянас Лӧкчимдінын. Уджаліс вӧр лэдзысьӧн, сэсся плӧтникӧн Сыктывкарскӧй совхозын. Став кадсӧ оліс пу керкаын, Советскӧй улича вылын. Оланінсӧ лыддисны аварийнӧйӧн и Победа лун кежлӧ вичмӧдісны патера. Дом очень хороший, сделан, как бы специально предусмотрели и пандус. Керкаыс бур, эм пандус. Ми улыс судтаас олам пӧлькӧд. Кокниа вермам коляскаӧн петавны. Аварийнӧй керкаясысь йӧзӧс мӧдлаӧ овмӧдӧм Комиын мунӧ оз лёка. Воддза этап регыд помаласны. Сыктывкарын дасьтысьӧны нин выль кежлӧ. Мэрия дасьтіс 752 керкалысь список. Найӧс лыддисны аварийнӧйӧн 2017-ӧд вося январ медводдза лунсянь 2022-ӧд вося январ медводдза лунӧдз. Йӧзлы колӧ июль медводдза лунӧдз кӧсйысьны мӧдлаӧ овмӧдчӧм вылӧ. Лоас тайӧ 2030-ӧд воӧдз. Анастасия Михайлова, Алексей Корчма, «Юрган» телеканал.